Hamu akadongan namar pungu di begas tabi, marsihoho matotong rohata mangihuton dohot manuhut silang nitu hatai, talehon ma puji-pujian, hasangapon dohot hamuliaon tutu hatta debata. Hasangapon mari Tuhan debata namanotongi, diho matama pamujion, rodi saleleng nilelengna. Atong talehon marohata dohot todita upuji ibana, gogota nang pikirata di ibana mai, songot topi ni mingguta sadarion, marhabisuhon di bagasan Yesus, huhut di dok dotuhita, nasa nagiot mangihuton ahu, di swadahon madirina, dituhuk masilang na tu ibanai, dihuton maahu alani tapuji ma tuhata. Hamu amanami inanami dohot sude namarpungu di bagas tabe, tabahibul marohata dohot pikirata laho upuji ibana, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Maredi mehita sian bukede nomor 10 ayat sada sahat tu 2. Oh
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tung ise madongakku di akka banua gijang jala dukon niho, dang adong di halamohon rohakku di tanoon. Nang pemerus sibuku dohot rohakku, say debatado partano batuan ni rohakku, jala parjabaraku saleleng-leleng na. Adidok hatamdo, nasa nagyot manghuton ahu, disuadahon madirina. Dituhu masilang na tu ibanay, dihuton maahu. Ay nanaing paluahon hosana, magahosado. Alay na aguan hosa alani ahu, dohot alani barita naulii, ido paluahosa. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar, mauliate hudok kami, ala di pabisarho tuhami barita nauri, nama dongani rohanami, ay alani i ubahen hutadahami dohot lomoni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon, jalan naing martua hami bahenommu, say parbadiay marohanami marhite-hite todim, jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap dohot, manggotapon roha portibion, say palasma rohanami. Turpuk dihita partangyangatta sadarion, ima nanienet sian Markus walu, ayat 30 sada saha 30 walu. Marsinggat sori mahita majaha. Jadi dipuka ma mangajari nasida, ia anak ni jolmai ikon godangdo si taunonna, ikon bolokonon ni akka si tua dohot balim dohot si boto surat do ibana, laos pusaonna do dungi mulak mangulu do di ari patuluhon. Patardo di baboa hatai, alai diarahon si Petrus maibana, di sol-soli ibana. Alai humusor ma anggo ibana, di panoknoti ma akasisian nai, di pisang ma si Petrus ninama, laho maneho bolis sian labukon, aidang na di parwahon ho na di debatado na di jolmana do. Laos di jo manatoropi rap doho sisianna, di dogma tunasida, nasa nagiot mangihutonau, di sewadahon madirina, di tuhuk masilang natu ibanay, di uhutom maaw. Ay nanaing paluahon hosana, mga gahosado, alay na aguan hosa alaniahu, dohot alani barita naulii, ido paluahosa. Ayah hama atong gunana di jolma, nang liat portibion diomo, anggo mago do hosana. Ay ahado natar lehon jolma bahen tubus ni hosana. Asa molo adong na maida alaniau, manang alanihatak kupe maradok pun bangso pangalakup jala pardosaon. Laos maira do anak ni jolmay sugot makatindak koni. Dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana, rap dohot suru-suruan akan abadiyay. Ima sahatna martua ma akan natumangihon hatani dibata jala nau piausa. Amin. Mari dihita sian buku di nomor 637 ayat sada dohot 2.
mahita. Asini rohama dihamudut dame nasian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Firman Allah yang menjadi dasar khotbah pada ibadah keluarga atau pertengahan sektor saat ini diambil dari kitab Amsal pasal 1, dimulai dari ayat yang ke-29 sampai dengan ayat yang ke-33. Mari kita baca dengan responsoria. Oleh karena mereka benci kepada pengetahuan dan tidak memilih takut akan Tuhan. Tidak mau menerima nasihatku, tetapi menolak segala teguranku. Maka mereka akan memakan buah perbuatan mereka dan menjadi kenyang oleh rencana mereka. Sebab orang yang tak berpengalaman akan dibunuh oleh keengganannya, dan orang bebal akan dibinasakan oleh kelalaiannya. Tetapi siapa mendengarkan aku, ia akan tinggal dengan aman, terlindung daripada kedahsyatan malapetaka. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, nas ini adalah suatu peringatan kepada orang-orang yang tidak takut akan Tuhan. Peringatan-peringatan ini supaya mereka senantiasa suka dengar-dengaran dan jangan mau anggap remeh atau anggap enteng terhadap nasihat maupun didikan yang bersumber dari Tuhan. Saudara-saudara yang kasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Salomo senantiasa mengingatkan karena dia adalah orang yang berhikmat. Karena orang yang berhikmat itu adalah memang orang-orang yang suka nasihat, didikan, pengajaran. Itulah orang-orang yang nanti mendapatkan perlindungan Tuhan. Dan itulah yang orang yang selamat. Dan itulah orang-orang yang sukses. Dan itulah orang-orang yang akan berhasil. Dan upahnya akan mendapat kelipatan berkat dari Tuhan. Orang-orang yang akan cinta nasihat, orang-orang yang akan suka akan didikan Tuhan, pengajaran Tuhan, maka itulah orang-orang nanti menjadi orang-orang yang cerdas. Dan itulah yang akan nanti orang-orang yang senantiasa mencintai kebaikan dan benci terhadap akar kejahatan. Saudara-saudara yang kasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, pada dasarnya manusia yang dia sukai adalah atau yang kesukaannya adalah senantiasa yang dilakukan yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Mana yang bertentangan dengan kehendak Tuhan, itulah yang sering dilakukan oleh manusia. Dan manusia tidak akan pernah merasa malu melakukan suatu kejahatan. Manusia tidak akan pernah merasa malu terhadap pelanggaran-pelanggaran hukum, bahkan bangga melanggar hukum, bangga melawan hukum, bangga terhadap kehebatannya. Karena dia dia mampu melakukan sesuatu yang bertentangan dengan hukum, undang-undang, apalagi hukum Tuhan. Bahkan
kebanyakan orang suka dan tidak banyak orang melakukan apa yang benar dan yang bertentangan. Yang artinya adalah orang-orang yang anggap remeh, orang-orang yang senantiasa menutup diri terhadap nasihat, orang-orang yang senantiasa menutup diri terhadap pengajaran kebenaran dari Tuhan. Itulah disebut orang-orang yang bebal. Itulah disebut orang-orang yang nanti akan nasibnya akan susah. Dan dia akan dipermalukan oleh karena kejahatan, oleh karena perbuatannya. Dan itu juga Amsal Salomo itu sudah melihat bagi orang-orang yang akan senantiasa tawar hati terhadap aturan, orang-orang yang senantiasa anggap enteng, anggap remeh, dan senantiasa mentertawakan orang-orang yang senantiasa berbuat jujur kebenaran, niscaya nasibnya akan celaka, nasibnya akan dipermalukan, dan bahkan dia akan mendapat ejekan atau menjadi tertawaan orang-orang yang melihat, yang melakukan atau melawan segala ajaran ataupun nasihat. Bahkan saudara-saudara, kalau ada orang mengatakan suka akan kebenaran dan berlaku adil, berlaku jujur, itu dianggap orang-orang yang bodoh, adalah sesuatu yang orang yang tidak berhikmat. Karena orang berkhidmat menurut dunia itu adalah orang-orang yang akan tidak mendapatkan sesuatu. Contoh, menurut pandangan dunia terhadap orang-orang yang tidak berkhidmat, yaitu senantiasa melakukan kesalahan, korupsi, memperjualbelikan hukum, dan lain sebagainya. Itulah menurut dunia dikatakan orang-orang yang berhikmat dunia. Tetapi orang-orang yang berhikmat, yang bersumber dari Tuhan, kita melihat Raja Salomo, dia sebagai orang yang berhikmat, yang takut akan Tuhan, maka yang dia dapatkan adalah sukacita. Kenapa? Karena dia memang takut akan Tuhan, dan dia lebih suka tinggal di rumah Tuhan, dan menjadi kesukaannya adalah hukum Tuhan. Dan dalam mengambil keputusan pun Salomo tidak pernah mendahului, tetapi senantiasa bertanya kepada Tuhan. Dalam mengambil keputusan pun Salomo tidak mau gegabah, karena dia melihat bahwa orang yang gegabah tanpa bertanya kepada Tuhan, maka hasilnya pun akan tidak berguna, tidak bermanfaat, menjadi sia-sia, bahkan keputusannya akan bisa merusak. Atau apakah dia itu seorang aparat, itu bisa menjadi dampak buruk terhadap yang dia putuskan terhadap orang-orang yang mau diadili. Nanti itu saudara-saudara kasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, dalam ayat yang ke-33 ini dikatakan, tetapi siapa mendengarkan aku, ia akan tinggal dengan aman, terlindung daripada kedahsyatan malapetaka. Artinya adalah orang-orang yang suka mendengarkan nasihat Tuhan, pengajaran Tuhan, tuntunan Tuhan, senantiasa hidupnya akan aman, tentram, dia tidak akan pernah celaka. Kenapa? Karena mata Tuhan selalu tertuju terhadap orang-orang yang benar di mata Tuhan. Tetapi bagi orang-orang yang senantiasa berbuat kecurangan, jahat, penipu, curang, korupsi, dan lain sebagainya, maka dia akan dipermalukan,
bahkan dia akan menjadi celaka. Dan apa yang akan dia tanam kalau itu baik, akan dia petik hasilnya. Tetapi bila orang yang menanam dengan hasil yang tidak baik, maka dia sendiri yang akan kena getahnya. Nah, itu yang sekarang kita lihat. Maka untuk itu perlu dibutuhkan pengajaran. Pendidikan agama Kristen, ya itu sangat perlu. Bagaimana pendidikan agama Kristen itu, ya pendidikan agama Kristen itu senantiasa mengajarkan kebaikan. Ya, dalam kitab-kitab Keluaran, ya, itu senantiasa ditekankan kepada orang tua agar mengajarkan anak-anaknya, mendidik anak-anaknya. Dalam kitab Efesus juga senantiasa ditekankan kepada orang tua bagaimana orang tua senantiasa mengajarkan pendidikan agama Kristen, senantiasa mengajarkan nilai-nilai moral agar anak tersebut berjalan pada rel yang sebenarnya, yang sesungguhnya. Ini suatu kesempatan yang Tuhan berikan bagi kita. Dan ini juga semacam suatu perenungan bagi kita, bagi bapak dan ibu, atau siapapun, supaya jangan pernah anggap remeh, supaya jangan pernah anggap enteng terhadap ajaran, nasihat, ataupun didikan. Saudara-saudara kasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, zaman senantiasa berjalan ke arah mana? Zaman senantiasa berubah-ubah, teknologi yang canggih dan sebagainya. Zaman ini, kalau kita tidak pintar, kalau kita tidak mampu menempatkan posisi kita sebagai terang dan gambar Tuhan, maka kita bisa akan jatuh. Dan kita juga bisa menjadi korban zaman ini. Maka untuk itu kita harus pandai-pandai dan pintar-pintar memilah-milah, mengikuti zaman ini. Kalau memang itu zaman bisa merusak kita, maka firman Tuhan memberikan masukan atau memberikan pengajaran untuk kita agar senantiasa tetap mawas diri, agar tidak terbawa arus, terpengaruh, atau memang terhisap atau terkontaminasi, atau memang kita terhadap bisikan kuasa iblis atau kuasa kejahatan. Hasilnya akan hasil yang tidak baik, atau bisa menjadi hancur dan lain sebagainya. Pemazmur atau Raja Salomo senantiasa mengingatkan, siapa yang menggali lubang, akan dia sendiri yang akan jatuh, terjerat dalam lubang itu. Artinya siapa yang akan menanamkan kejahatan, maka hasilnya pun akan bobrok. Tetapi siapa yang akan menanamkan kebaikan-kebaikan, maka dia akan memetik kebaikan-kebaikan. Maka untuk itu, nasihat dan peringatan ini kita diingatkan, kita diajak supaya kita tetap waspada, supaya kita lebih terfokus lagi mau dengar-dengaran dengan Tuhan, supaya kita jangan anggap remeh, anggap enteng terhadap nasihat, terhadap ajaran, sebab nasihat dan ajaran ini pasti akan menghasilkan perubahan yang luar biasa. Dan itulah menjadi kesukaan Tuhan, kesenangan Tuhan. Kalau ada orang-orang percaya menyukai pengajaran dan hidup dalam kebenaran Tuhan, dan itulah yang akan diberkati oleh Tuhan. Maka untuk itu, pada saat ini, Bapak Ibu, kita sudah napunggu di bagas tabe, di habu akamang dokainang asanggiat tajamot tomak rohanang pikirata
hibul ma rohanang pikirata tu mangihon hata ni dibata majakkon hata poda si paingon pangajarayon asalam tau hita mangatusi akan hombar tulo ni roha di dibata unang tos roham lahu majalo pangajaroni unang gait roham lahu majalo hata hasitongani alihanguluhon ma hatai ay hataido membekoge boy mangulu manotong rodi saliling lilingna atong marhita turpukon asanggiat unang gitik roham tu akapoda tu akapangajarion tado mobima tu sudut nakodo poso hita amang do kainang asanggiat marsitutu hita jala ikon butul-butul do talen rohata lahu marmemehon hata niwata tu aka sudut do poso yana kota di jabu di bagas tabe asanggiat di hagulun nasida hatai hata haguloni poda pangajaroni asa menjadi danak na poso na berkarakter yang hebat mampu membangun dirinya menjadi pemuda yang tangguh menjadi pelaku firman Tuhan di pasu-pasu tu hata mahita jala di pergugitu hata mahita laho majalo pangajarion nasian Tuhane amin Moleatema husopo kami doli Tuhan lasrohanami di pakuling hohami marhiti hatam di pertanyaan sektoron atau say sugulima rohanang pikiran nami asanggiat hibul rohanami jala asa hu hasi holi hami hu halungutok kami majalo pangajarion na marharuan syako jala marhitei marbisu mahami hubutuhami mangula hon nadenggan hobar tulom raham jala margogo mahami lahu manulak akasubia kesibolis nagabe boy mangototoy hami boy managay hami gabe susah sadir hami gabe manarita hami Tuhan molo huhiutok kami do hisap malo malu pertibon naso maripolay atong say patao mahami tujuladon lau manghuton khobar tulung ham asa gabi suli ajar hami suli poda hami jala hotwis hami hasitogan nesako pasu-pasu hami pasu-pasu marosini ham sedang tabay hai pason di hami zai lehon magugu akka namarsak homa namapuli akka namarsahid isoman di rumah sakit di jabu ali Tuhan saya sahapom ma tangan muda pasu-pasu mamasu-masu pamatang mamasu-masu akka ubat asa makon hamalum jar tanggal saitisan pamatang sudabe boy hami rap marsaur di perpunguan ni huriam HKP Tuhan selangkapon Tuhan tokenai boima tatap muka akka persikola SD SMP do SMA ale Tuhan tuhoma pasatani asa homa le Tuhan mamasu-masu pamatang ni akai nakonami meletungpe adong tatap muka di persikolan asiroham saya jagamu matodina jala bahi tartokna asalam tu jawat nasida melepetung pe di patupa pertemuan ini gabe marbisu nasida menghadapi pandemikon asagai boy dengan perserani di jakon nasida atong homa pojokon sude aka arset nurhanami astaruli oleh pola pami sesa dosa nami martina mu Yesus Kristus Tuhan nami amin mari demahita sian
nomor 635 sada kuhut maita papung pilihan. mahita mandok tangiang na pinudahon ni Tuhan Yesus Tuhita. Ale amanami na dibanagijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma haradawmu, say saot malomo ni roham di bantungaon songon na dibanagijang, lehon matuhami sadaron hangluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa kana mardosa Tuhami. Una kami tuun pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajaon, dohot hagugon, rodia sangapon saliling-liling na. Amen. Sadi dongani asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dot holong ni rohani bata ama, dohot parsoran ito di perbadia matoktong madugani musudena. Amen. Amen.
Dihamu kamang dokainang numatol hasita merite parsaratta di pertanyaan sektor OP hami atas nama parhalado HGP cuang silangkap pasaton horas wanita sude